Lebni n Ṛebbi. Tagi d yiwet n nnuba s taqbaylit i wid ibɣan ad bnun tudert-nsen ɣef lsas iqwan. Lebni n Ṛebbi. La slama-nwen ay atmaten d yessetma. Wissen amek yella lḥal dinna deg tmurt iḍ-agi, ibuḥer lḥal, d asemmiḍ neɣ d azɣal? Ma d azɣal, mebla ccek teldim ṭṭaq n texxamt anida teqqimem. Ma d asemmiḍ, imken tqeflem ṭṭaq. Wissen ma ṭṭwiqan-nwen ldin neɣ qeflen iḍ-agi? Acu ɣef i awen-ssutreɣ ayagi? Alaxaṭer mkul axxam isefk-as tewwurt d ṭṭwiqan i wakken ara ṣeḥḥin wid i tt-izedɣen. Ccher-agi nehḍer ɣef lebni i ibennu mkul yiwen i laxert. Axxam ara ibedden iǧehhed isefk-as lsisan iqwan d leḥyuḍ iǧehden. Ṛebbi yessefhem-aɣ-d ula yiwen ur izmir ad isers lsas nniḍen ala win i d-isers netta, yeɛni Lmasiḥ. Iqqar-aɣ-d semlilet i laman-nwen deg Lmasiḥ, leḥyuḍ, lfaḍilat. Bnut ɣef lsas-nni s idɣaɣen, tidet, lḥeqq, ṣṣfawa, ttuqa. Imiren semlilet i lfaḍila-nni tmusni. Laman ur ikfi ara. Lfaḍilat ur kfan ara. Yelzem-as i mkul yiwen ibennun i laxert ad yeldi ṭṭwiqan n wul-is i tmusni n Ṛebbi, i wakken ara tettufeǧǧeǧ lǧettat merra. Iḍ-agi ad nmeyyez tmusni-agi ɣef i ɣ-ihder Ṛebbi deg wawal-is. Ldit ṭṭwiqan-nwen, ldit imzuɣen d wallen n lfahma-nwen, i wakken ad teččarem s tmusni n Ṛebbi, ad tettubarkem. Tameṭṭut iḥejben, llant kra yid-kent yettḥessisen iḍ-agi. Tameṭṭut ur netteffeɣ ara s tul n wass. Acu ara texdem mebla ṭṭaq deg uxxam-is? Mi ara d-ikker lčaqlala deg uzniq, ad tesfer iman-is deffir ridu, ad teldi ṭṭaq, ad tgani ayen merra yellan. Imzuɣen-is sellen ayen iqqar leflani, ayen i s-iǧaweb wayeḍ. Dɣa ad tejmeɛ tmusni-nni merra deg wul-is i wakken ara tt-tɛawed i tǧaret-is. Sɛa sɛa tmusni-nni d lḥeqq. Sɛa sɛa tesɛewwaj-itt. Tettɛawad ayen teḥseb nettat i wakken ara tewhem tǧaret-is. Ṛebbi ur aɣ-d-iqqar ara ad neqleb tamusni am tagi, alaxaṭer d cciṭan i yebɣan ad aɣ-yerr d igad yetteklufin di lecɣal n wiyeḍ. Win yettawin ameslay akkenni, ifreq iḥbiben. Ayagi mačči d lebɣi n Ṛebbi. Llan medden n ddunit, ɣran, yerna ttɛeddayen wussan-nsen merra di leqraya i wakken ara njemɛen iman-nsen lekwaɣeḍ, tmusni d lefhama. Awal Ṛebbi yessefhem-aɣ-d, ḥefḍen kul ass, lameɛna ur zmiren ara ad awḍen ɣer tmusni n tidet. Sidna Sliman d bu leɛqel yettwassnen ɣer ass-agi deg ddunit ɣef tmusni-ines, lameɛna yenna-d: "Fkiɣ iman-iw ad qelbeɣ tmusni deg wayen irkul yettwaxedmen seddaw igenwen. Lxatima, ufiɣ ayagi irkul d lfani, yesɛeyyun ṛṛuḥ n bunadem." Alaxaṭer deg ṭṭaqa n tmusni i yeṭṭuqqet lḥazen. Win izeggden lfehma, irennu leɛtab. Acu ɣef ihi i aɣ-d-iqqar Ṛebbi semlilet i lfaḍila tmusni? Acu d tmusni i yebɣa Ṛebbi ad nqelleb, imi leqraya telha, win iɣran izmer akteṛ win ur neɣri wara? D Sidna Sliman i aɣ-iǧawben s lmetul-is, i yufa tmusni n ddunit ur tesseṛway ara ul n bunadem. Ɣef wayagi i d-iqelleb nnig-s, yufa tagwadin n Sidi Ṛebbi d lebda n tmusni akk. Acḥal d abrid, tasusmi d tamusni. Alaxaṭer mi ara nessusem nekni, nezmer imiren ad nsel i ṣṣut Ṛebbi i aɣ-ihedṛen. Llan wid ara yeslen ttedkir-nni numéro 90 di tektabt n ttedkir, iyyaw ad t-ndekker lwaḥid. Ila dagi Sidi Ṛebbi. Ila dagi Sidi Ṛebbi, aɣ-ibarek irkuli, ul-nneɣ ad t-iččar merra d lxir-is akken yura. A Sidi, efk-aɣ-d lbaraka. nettraǧu, tura barek-aɣ merra. Ihi, ma nebɣa ad nessemlil i lfaḍilat d tmusni n Ṛebbi, ilzem-aɣ-d ad nebdu di lebda, akken yenna-d Sidna Sliman, tagadin n Sidi Ṛebbi d lebda n tmusni. Acu d tagadin ɣef i aɣ-ihder Ṛebbi? Ɛni ad nugad Ṛebbi ɛla xaṭer iwɛer? Ma nella d arraw-is, s laman deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ila d Baba-tneɣ iḥemmel-aɣ, ibɣa lxir-nneɣ. Ihi, acu ɣef ara t-nugad? Aqcic iḥemmlen baba-s nezzeh, ad ibɣu ad t-iɛjeb. Ma yexdem kra neɣ kra isḥaznen baba-s, ad iṭaleb ssmaḥ, dɣa deg wass-nni yugad ad isḥazen baba-s di lḥaǧa-nni, mačči ɛla xaṭer yugad-it, yugad tiyita. Meɛna ɛla xaṭer s lmaḥiba yebɣa ad yexdem ayen iɛejben i baba-s. Akken i nukni s imasiḥiyen. Ilaq deg wass mi ara neqbel Sidna Ɛisa d ameslak-nneɣ, nebdu nebnu fell-as s laman, ad neddu di lxuf n Ṛebbi, ad nqelleb kan ayen i s-iɛejben, iwakken ur ten-nesseḥzanen ara. Ayagi ittusemma lxuf n Ṛebbi. Sidna Sliman isfehm-aɣ-d lxuf-agi d lebda n tmusni. Ilzem-aɣ-d ad nissin ameslak-nneɣ diɣen, iwakken ara neɛqel acu t-isḥaznen, iwakken ara t-nissin, issefk ad neddu yid-s di lemɛacra, ad neldi ṭṭwiqan imzuɣen d wallen lfama-nneɣ, iwakken ara neḥfeḍ tmusni-agi. Anida ara neḥfeḍ ma mačči deg wawal Ṛebbi? Ma neqqar awal Ṛebbi kul ass, ad nuɣal ad t-nissin imiren, ad nessen acu ur iḥemmel ara, acu t-iɛejben. Tamusni-agi teswa akter n ddheb. Iyaw ihi ad nɣer ayen i aɣ-iǧǧa Bulus di lektub ɣef uqelleb tmusni-agi i iqelleb netta. Kunwi yesɛan tektabt n Inǧil, ad tafem tektabt Ifilibiyen, tasuret 3, laya 8. Yenna-d Bulus, ḥesbeɣ leḥwayeǧ akk lexṣara ɣef wudem n luqama n tmusni n Ɛisa Lmasiḥ Sidi. Ɣef ddemma-s sebleɣ leḥwayeǧ akk, ḥesbeɣ-ten d lwessex, iwakken ara rebḥeɣ Lmasiḥ, ad ttwafeɣ deg-s mačči s lḥeqq-iw, lḥeqq i d-ikkan seg ccariɛa, lameɛna lḥeqq ilan s laman deg Lmasiḥ, lḥeqq i d-ikkan sɣur Ṛebbi. Acuɣef? Yenna-d Bulus, sebleɣ leḥwayeǧ irkul iwakken ad issneɣ netta. Ay ilemẓi yeqqaren tḥemmleḍ Sidna Ɛisa, d ameslak i yegla. Tessneḍ Sidna Ɛisa? Alaxaṭer tamusni-agi, d tamusni-agi i iɣelben tamusni merra n ddunit. Amek nezmer ad nesɛu tamusni-agi, ad nissen ameslak-nneɣ? Ḥaca ma netteddu yid-s kul ass di lemɛacra, ḥaca ma nsell i ṣṣut-is i aɣ-ihedṛen, ḥaca ma neldi ṭṭwiqan n lfehma-nneɣ ara nettufeǧǧeǧ. Wissen ma tufam am nekk belli win ittqelliben lḥaǧa inefɛen deg ddunit ur t-ittaf ara s ssehla. Akken i win ittqelliben ad yessen ameslak-is, ur t-ittaf ara, ur ittaf ara yeshel. Ad yaf kan akken ara yesɛeddi lweɛrat. Bulus yufa ayagi diɣen, yenna-d iwakken ara yessneɣ Lmasiḥ d tazmert-is, d tazmert n ḥeggu-ines, issefk ad mɛacreɣ di leɛtab-is, ad mmteɣ i lebɣi-inu. Iyyaw ad ndekker laya tis snat n ttdekkir-nni numru 90, ad s-nini i Ssid-nneɣ nebɣa ad neddu yid-s di lemɛacra, ad neqbel lbaraka-ines. Ila dagi Sidi Ṛebbi, anẓal s laman irkuli, tamurt-agi ad tt-ibarek, medden ad ten-isellek. A Sidi, efk-aɣ-d lbaraka, ad d-teɣli fell-aɣ ṣṣdaqa. Nettraǧu, nettraǧu, tura barek-aɣ merra. Iwakken ara yessneɣ Lmasiḥ d tazmert n ḥeggu-ines, issefk ad mɛacreɣ di leɛtab-is, ad mmteɣ i lebɣi-inu. Sidna Ɛisa mi yettraǧu lmut ara yemmet ɣef ddemma n ddnub-nneɣ, iẓul: A Baba, ma yella wamek, beɛɛed lkas-agi fell-i, lakin mačči lebɣi-inu, lameɛna lebɣi-inek ara yettwaxedmen. Acḥal d abrid d lebɣi-nneɣ ad neddu d wid i aɣ-d-izzin, ad nehḍer am nutni, ad nexdem am nutni. Ma ur nelli ara am nutni, ad naf kkaten fell-aɣ, akken wten diɣen ɣef Sidna Ɛisa. Lameɛna ma nebɣa ad nissin Lmasiḥ, issefk ad nemɛacer di leɛtab-is, ad nemmet i lebɣi-nneɣ, imiren ara nissin tazmert-is deg-neɣ. Sidna Sliman iẓul: A Ṛebbi, efk-iyi-d lfehma d tmusni ad issneɣ amek ara kecmeɣ, amek ara ffɣeɣ zdat lǧens-agi. Yelzem-aɣ, ma nella d imasiḥiyen, ad nṭaleb i Ssid-nneɣ tmusni-agi, ad nissin amek i aɣ-yelzem ad neddu gar wid i aɣ-d-izzin, alaxaṭer d lebɣi n Ṛebbi ad ttuselken medden akk, ad awḍen ɣer tmusni n tidet. Fell-awen i yettkel Ssid-nwen ad tilim d inigan-is. Ay ilemẓiyen, ay imɣaren diɣen. Qqareɣ-awen iḍ-agi, ma tebdam ad tebnum fell-as s laman, ɣef lsas-nni d-isers Ṛebbi, yeɛni Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ma tebnam fell-as lḥiḍ, lfaḍilat s idɣaɣen n tidet, lḥeqq, ṣṣfawa, ttuqa, ldit ṭṭwiqan n wulawen-nwen, ad tufeǧǧem s tafat n tmusni n wawal-is. Alaxaṭer ma yezdeɣ deg-wen awal Ṛebbi, ad tǧehdem. Ma tessnem Lmasiḥ d tazmert n ḥaggu-ines, ulamma tɛetbem f wudem-is, ulamma tseblem lebɣi-nwen, ad tebɛem lebɣi-ines netta, ad tafem lbaraka tameqqrant. Iya tura, s imeslayen n Dawed ad nṭaleb i Ṛebbi: Ldi allen-iw, iwakken ara ẓreɣ lɛaǧayeb n lqanun-ik. Jemɛeɣ awal-ik deg wul-iw, iwakken ara ur denbeɣ ara fell-ak. A leḥbab, qqareɣ-awen iḍ-agi, nernit di nniɛma d tmusni n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, amsellek-nneɣ. Amin. A Sidi, qbel tiẓilla, anida i nettẓalla, f udem n Sidna Ɛisa aḥeqqi, ǧawab-aɣ-d seg igenni. A Sidi, efk-aɣ-d lbaraka, ad d-teɣli fell-aɣ s ṭṭaqa. Nettraǧu, nettraǧu, tura barek-aɣ merra. Ma llan wid yebɣan ad fehmen akteṛ amek ara bnun tudert-nsen ɣef lsas i d-isers Ṛebbi, ketbet-aɣ-d ad tessutrem yiwet tektabt s tefransist ittusemman La Nouvelle Vie en Christ, Tudert tajdiṭ deg Lmasiḥ. Tektabt-agi tettili diɣen s taɛrabt, lameɛna mačči s taqbaylit. Wid yebɣan tektabt s teqbaylit, ssutret Lmetul, yesɛan deg-s taḥkayt i awen-ḥkiɣ ɣef sin yexxamen. Ataya lɛelwan-nneɣ: Nnuba n lebni n Ṛebbi, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. S taqbaylit, Nnuba n lebni n Ṛebbi, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ḥessiset lǧemɛa i d-iteddun ɣef lweqt-agi i nnuba lexbar n lxir. Ssebt i d-iteddun ɣef lweqt-agi i nnuba lebni n Ṛebbi ɣef onde moyenne 205 mètres, Radio Monte Carlo, 1467 kilohertz. Ad awen-ibarek Ṛebbi ddurt-agi, beslama aytmaten d yessetma.